Que alguien me recuerde en qué fucking momento se me hizo la idea de tener tan semejante cosita bonita. Cabe recalcar, es un reto súper loco tener este amiguito que está aquí. Le digo a su madre que haga 5 veces al día dentro de la casa. Como cagadas, lleva más que yo en el amor. Para empezar, a donde quiera que vaya, en la cocina, en la oficina, donde sea, ahí está el hijo de su madre, no se me despega. O sea, literalmente es mi turno de cagar hoy en el día. Y el hijo de su madre no me deja ni cagar. ¿Verdad? Bueno, ni le importa. Pero una cosita bonita, bonita, bonita. Una cosita bonita.